Asaa naati hargge oyqqiyaaba gidikko ha sahuwaa teqqanawu danddayiya boolumaara de'iya xaliya dere asaassi shiishshiyoogee Toophphiyaa xaliya shiishshiya eqotaassi gita ooso. Ha eqotan Hawaasa daashshay aadhdhida baajeete layttan polettida oosota yiggidi kaalliya 2016 maarotettaa layttan tishshan oosettana bessoosona geetettida xaliya shiishshiyoonne diijitaale teknooloojeta go'ettiyoogaa xeelliyaagan Hawaasa ambban tobbidosona. አሁን ያለው አሰራር Ha"i de'iya seeran biitten micettidi oosettidi de'iya xaliya shiishshiyo seeraa minttettiyogan deretettaa xaliya shiishuwa metuwa pagalikko ooratta seeratikka oosuwan pee'ana bessoosona. Ha seeratu giddoppe xaliya shiishshiyo seeray biittee xeqqan qoncce gidiis. Dijitaale teknooloojiya baggaara xaleta kiittiyo oosoy hagan Hawaasa daashshan haggaazaa demmiya payyatettaa eqotatun doomissanaassa ha daraphphay giigidoy. ለማስጀመር ስላሰብን ነው ይህ መድረክ የተዘጋጀው። Sidaama dalgga manttiya, Oromiyaanne Tohossa dalgga mantteti haggaazettiyo ha daashshay payyatettaa eqotatuura polido tobbiyan payyatettaa eqotatukko xaliya gattiyogan acuwa shiishshiyoogaa xeelliyaagan hegaadaanikka eqotatu tal"iya qanxxiyo wodiya xeelliyaagaaninne koshshaa kunttiyoogaara gayttidaagan merettida metoti denddidosona. Nu hospitaaleekka daro xalee ne laboratory reagents giyoogeeti akkamuwaassi koshshiya buqurati keehippe metootiiddi kumennan ixxin laytta muliyaa shaaccida. Shin ha"ikka nuuni metootana danddayiyoy etappe xaliyaa ekkidi eti nuussi immido xaliyaa aginan zaaridi miishshaa qanxxanawu nu son qassi hospitaale giddon daro haggaazaa ohuwan immeettees. Daro metoti doosona. Nuuni koyidoogaa keenaa ha xaliyaa shiishshiya ejenssiyaappe yiidi demmanaayyo metootiyo ginay hegaappe simmin qassi nuuyyo qassi de'iya baajeetiyaara gayttida metuwaa gaasuwan asay koyiyoogaa keenaa xaliyaa shiishshanaayyo issi issi ginati merettiisona. Asaa koshshaattuwaa xalee shiiqidi deenna. Asaa koshshaattuwaa xalee shiiqidi deenna giyoogee koyruwan bajeetiyaa woykko miishshaa pacatettaappe denddidaagan hospitaaleekka loyttidi shiishshidi deenna. Naantto qofan qassi hospitaalee oychchido oyshaa maaran xaliyaa immiya dirijjitee woykko Itoophiyaa መድኃኒት አቅራቢ ድርጅት shiishshidi madaanitiyaa immiyoogaa baggaarakka pacatettay de'ees. Wodiyaara zammaanida haggaazaa demmanaassinne kaalliya wodiyan haggaazettiya eqotatu koshshaa kunttanaassi Toophphiyaa xaliya shiishshiya eqotay doommido ooratta oosuwaa hiillan merettida metoti kaalliya wodiyan pagalettoosona geetettiis. Kase nuuni gal"a hanotan woraqatan yiidi nuna koshshiya xaliyaa oychchiyoogaa zammaanatettan carkkuwan peeshshidi yiidi shama xallaayo yiidi biyaggiyo ginaa hachchi nuuyyo launch oottidoogee keehin maaddees gaada qoppays. Ha"i ha laytti oorattabaa doommanawu eti qoppidobay aybee? Son uttidi haa yeennan diiddi nu son koshshiyabata issi issibata wuranawu gakkidabata shaakkiyoogan kompiiteriyan xaafidi etakko yeddobare asi yeennan hagaa keena gallassan hagaa keena xaleta ekkana danddayeeta, hagaa keena xaleti doosona, hagaa keena xaleti hageeti baawa, hageeti wuriidi doosona, hageeti gelidosona giyoogaa nu hini hospitaaliyan utti be'idi xeellidi online ordering giyoogaa harabaa shammanawu ha"i hara eqotatikka doommidoogaadan kompiiteriyan xaafidi etakko yeddobare de'iyaagaa keena eti nuussi zaaridi yeddin makiinaa yeddidi xaleta ekkiyo ogetakka giigissidoogee keehippe zammaanidaba. Kase coo gidi yeettees. Ha"i ha madaanitiyaa keenaayyo hagaa keena biraa koshshees yaagiyoogaayyo koyron wodiya naantton de'iya aytemiyaa woykko madaanitee ay malay de'ii giyoogaa eri makkidi koyro erennan yeettees. Ha"i gin tikikkile be'idi hagee de'ees hagee baawa yaagiyoogaa shaakkidi eridi yiyoogan wodiyakka de'iya biraakka ubbabaakka mucuridi qoxxabees yaagiyoogaa baggaara lo"o. Toophphiyaa xaliya shiishshiya eqotan Tohossa Toophphiyaa kilasteriyaa kaalettiyaanne Hawaasa daashshaa gadaawaa Mantta Leggese Zemenee tobbiyan hashetidaageetu oyshaa zaaranawu wodhdhida ginata suure oosuwan peeshshanawu payyatettaa eqotati anzza acuwa qanxxidi bantta maataa oychchanawu danddayiyoogaa qonccissidosona. የዚህ ችግር መፍትሄ ብለን እንትን ያለው Ha metuwaassi zaaro giidi wottidobay xaliyaa shiishshiyo seerata oosuwan peeshshiyoogaa gidishin harabay qassi payyatettaa eqotati ekkido xaliyaa qantta wodiya giddon shammido maachchaa maaran biraakko laammiya cheekkiya immidi haggaazaa demmana mala oottiyoogaa. Etikka denttiyo metoy de'ees. Nuunikka allaalle xeelliyoogeeta erissiyo seeraa miccana. Gaasoykka deretettay metotana bessenna. Nuugee pederaale eqota. Nuuppe haggaazettiyaageeti qassi dalgga manttiya eqotata. Yuuyi yuuyidikka deretettaakko bes payyatettaa allaalle. Hegaa gidiyo gishshataassi metoy merettiyode allaalle xeelliyoogeeta erissiyoogan aawatettaa kiyana besseettees. Huuphetettan allaalle xeelliyoogeetuura issippe haasayidi metuwaa birshshanaassi bantta maatan oychchanaagee payyatettaa eqotatuppekka naagettiyaba giyoogaa. ግዴታቸውን ተወጥተው መብታቸውን መጠየቅ ደግሞ የጤና ተቋማቱ ድርሻ ነው የሚሆነው ማለት ነው። Payyanne murutanchcha yeletaa ayfissanawu xaliyaa shiishshiyoonne gattiyoogaa xeelliyaagan polettiya tobbeti minnidi zooxana bessoosona geetettiis.